Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat setia Gado-Gado Nyentrik Channel. Pada kesempatan ini saya akan membagikan satu resep yang jitu dan ampuh untuk teman-teman sekalian. Resep ini berkaitan dengan kesehatan kita yang pada akhir-akhir ini cuacanya kurang baik, cuacanya kurang bersahabat. Ada kala panas, ada kala hujan, dingin. Ini perlu kita siasati bagi yang suka merokok ataupun tidak, karena penyakit itu sama saja menyerangnya. Apa yang akan saya berikan adalah suatu resep untuk menghilangkan pilek yang disertai dengan batuk. Kan sangat menjengkelkan kalau pilek tidak hilang-hilang, batuk pun demikian. Apa itu resepnya? Cukup mudah teman-teman, yaitu dengan 1 siung bawang putih yang kita keprek gitu. Jadi bawang putih kita kupas dulu, udah bersih kita keprek, lalu kita telan langsung dan didorong dengan air hangat. Begitu dilakukan setiap malam atau pagi, boleh sehari 1 kali kita melakukannya. Terima kasih. Itulah resep yang jitunya untuk teman-teman. Mari kita tetap menjaga kesehatan dan stamina kita.